Rydym yn credu'n gryf mewn gwneud yr arolygiad yn brofiad cadarnhaol gan sicrhau'r gorau i ddysgwyr, cynnig deialog broffesiynol ac adeiladol i arweinwyr a rhannu ein profiadau eang o bob cwr o Gymru i gefnogi gwelliant. Dyma sut rydym yn mynd ati i wneud ein gwaith. Mae ein meddylfryd yn ein helpu i wneud yr arolygiad yn brofiad cadarnhaol i gymuned yr ysgol ac yn broses drylwyr. Mae arolygu yn deg a diduedd. Rydym yn annibynnol, yn wrthrychol, yn drylwyr ac yn gyson, ac mae ein gwerthusiadau yn onest, yn gywir ac yn gredadwy. Rydym yn canolbwyntio ar gryfderau yn ogystal â diffygion a'r effaith a gant ar ddysgwyr. Mae ein harolygiadau bob amser yn dryloyw yn canolbwyntio ar gyfathrebu uniongyrchol a chryno. Mae arolygiadau bob amser yn gefnogol i welliannau sydd o fudd i ddysgwyr, yn annog ar loesedd a chreadigrwydd, bwriadau da a diwygio addysgol. Mae ein harolygiadau yn fyfyriol, yn feddwl agored, yn dderbyngar, yn ystyriol ac yn bwyllog, gan ystyried y gwahanol gyd-destun a'r heriau sy'n wynebu pob darparwr. Mae ein hegwyddorion yn aros yr un fath. Gan mae dysgwyr sydd wrth raidd pob arolygiad, rydym bob amser yn canolbwyntio'n glir ar ansawdd yr addysgu a'r dysgu. Byddwn ni bob amser yn adrodd ar yr hyn sy'n gweithio'n dda a'r hyn y mae angen ei wella. Rydym yn addasu ein dull yn ôl pob darparwr unigol. Rydym yn defnyddio methodolegau teilwredig sy'n ystyried amgylchiadau pob darparwr mwyn gwerthuso'n llawn yn drylwyr ac yn deg. Rydym eisiau helpu sicrhau profiad dysgu proffesiynol sydd o fudd i bawb. Trwy ein gweithredoedd, rydym yn hyrwyddo ymddirieddaeth a pharch. Gwyliwch ein hanimeiddiad nesaf i ddysgu mwy am ein fframwaith arolygu diwygiedig.